Veebruari lõpus esimesteks kevadkuulutajateks on kindlasti ka erinevad kõrgkoolid, kes just vastu kevadet oma uksed tudengikandidaatidele avavad. Täna ootas Noori Kunstiakadeemiat jagada infot erialade õppimisvõimaluste osas. Kindlad populaarsed erialad on loomulikult läbi aegade olnud need samad. Need on siis interaktsioondisain, graafiline disain, moedisain, tööstusdigitoote disain ja riburadan on sealt lähevad, aga tore on märgata, et ka paljud muud erialad nagu leiavad huvilisi üha enam. Meie uus süsteem sisseastumisel on selline, et inimesed valivad oma eriala, aga kuna õppe esimesel semestril toimub suuresti koos, nad õpivad üld aineid nagu näiteks joonistamine, maalimine, võrdlusõpetus, kompositsioon, ja selle käigus on võimalik tutvuda ka teiste erialadega, mis selles teaduskonnas pakutakse. Populaarsemate erialade puhul on konkurs tavaliselt 10 kandidaati ühele kohale, kuid on ka erialasid, kus ühele kohale konkureerivad 2-3 inimest, nii et lootust on. Veel võib julgustuseks öelda, et tänasel päeval enam ei pea oskama tingimata hästi joonistada, et me õpetame joonistamist siin koha peal. Et kui inimene on lennuka mõtlemisega, tahab maailma paremaks muuta, et siis astuga julgelt ligi ja võib isegi juhtuda, et saab sisse. Huvi Kunstiakadeemia vastu oli täna väga suur ja enamus tulijaist teadis päris kindlalt, mida õppida soovitakse. Täna on kõige rohkem huvi tuntud graafilise disaini vastu, moedisaini vastu, stenograafia ja sisearhitektuur ka. Ent need neiud on otsustanud just stenograafia kasuks. Täna me lähme küll graafikat vaatama, aga muidu ma olen mõelnud stenograafiale. Aga seda, kuna ma täna ei saanud tulla vaatama, siis ma olen väga kahju on sellest, aga noh, eks vaatab, kuidas elu läheb. Mis eriala vastu teie huvi tunnete? Graafika ja stenograafia on ka minu omad. Aga miks just selline valik? Stenograafia sellepärast, et see hõlmab endas kõiki väga erinevaid asju. Sealt saab igast erialast nagu midagi ja sellepärast ma arvan, et see on hea mõte.